Ich muss das Feuer löschen. Ja, künn mer des denn nit mit em Wasser mache? Ja, künn mer. Und die anderen Sache, müssen wir die nit erledigen? Thank goodness you're all right. I've been worried about you. We should be careful. There are guards everywhere. We can't enter here at the main gate. If I remember correctly, there is a path through the sewers into the cellar of the mansion. It's worth a try if we can lift up this manhole cover. Der Gullydeckel, ach, der do hinten. Do kann ma vielleicht per Flaschenzug. A Seil hätt ma. Aber könne ma noch nit hernemme. So, und da liegt einiges umeinander. Okay, auf gut Glück erwisch ich nix. Dann müssen ma eben suche. Und zwar ein Schmetterling. Hammer den? Da is der Schmetterling. Ein Maulwurf, den hammer da. Ein Schal. Ein Trommler. Eine Eichel. Eine Schlange. Das könne ma hernemme. Ach so, ein Meißel. Natürlich brauche ma en Hammer dazu. Was is das? Der Zwerg. Okay. Da war die Schlange. Ein Zollstock. Ach, da liegt er. Dann hammer noch Hornisse, Pilz, Stiefel und Apfel. Da hammer en Apfel. Der Stiefel. Da is e Heuschrecke. Da waren die Stiefel. Die Hornisse. Und der Pilz. Flaschenzug. Ja, wie schaut denn ein Flaschenzug aus? Ach so, das Ding da. Also so ein, ja, so ein Radl. Da hammer en Haken. Die Steintafel würde zerbrechen, aber wir haben nix zum Zuhauen, oder? Geht das mit dem Bajonett? Natürlich nicht. So, der Flaschenzug is abbracht. Das Seil, den Haken han ich. Und dann könne ma in die Kanalisation runter. Und da is der Käse, ganz gut. Da schneiden ma uns einmal ein Stückel runter. Ich sollte die Laterne anzünden. Okay, das glaub ich wird noch nicht möglich sein, weil wir noch keine Zündhölzer haben. Deswegen gehen wir jetzt wieder auf. Denn wir haben ja zumindest den Käse gefunden. Für unsere Mausefalle. Und die haben wir da, da. Ja, und schon haben wir das Mäuschen gefangen. So, un da dürfen mer jetzt wieder suchen. Da hammer das Nudelholz. Was ist der Grundriss? Um etwas zu zeichnen. Der Bleistift ist stumpf. Okay, was hammer denn da zeichnet? Basilikum. Eine Saftpresse. Okay, Fisch hammer noch. Ein Soldat, Erbsen sind da. Eine Tasse. Da ist die Rose. Wo ist denn der Fisch? Da ist der Soldat. Zitrone hammer da unten. Und eine Reibe. Und das Feuerzeug. Na gut, ist natürlich noch besser als Zündhölzer. Okay, un jetzt kannt ma. Pass auf. Oben is, glaub ich, jetzt nix mehr. Oder draußen? Hammer aa nix, glaub ich. Also bei der Radarstation. Deswegen gehn ma jetzt einmal wieder obi in den Kanal und zünden die Laterne an. Ach, die braucht Öl. Ja, das ist schlecht. Das heißt, wir brauchen erst einmal Öl. Und wo kriegen wir das her? Ach, da war doch hinter der Eule. War die Ölkanne. Okay, jetzt könne ma wieder obi gehn. Jetzt müsst das nochmal hiehauen. So, Öl eine in die Kanne. Und anzünden. Und schon hammer wieder Licht erinnert. Okay, da hammer einen Elefanten. Ein UFO hammer da hinten. Eine 8. Das ist eine 7, doch ich brauche eine 8. Wahrscheinlich werden wir unser Kreide irgendwo suchen müssen und dann können wir das zeichnen. Der Flaschenöffner. Eine Milchflasche. Der Handspiegel. Der Schnurrbart. Das Messer, was treiben denn wir mit dem Messer? Ach so, die Kreide außer da. Ja, jetzt hammer en Achter. Dann fehlt der Anker noch, die Eisenbahn und Afrika. Da ist die Eisenbahn. Der Anker und Afrika. Und wir brauchen einen Vorschlaghammer. Da haben wir e Spitzhacken. Ja, das ist der Hammer. Da steht 1896. Ich brauche etwas, um den Wein aus dem Fass zu entnehmen. Auf dem Fass ist ein Phönix abgebildet. Vielleicht kann ich es zerschlagen. Ach, da schau her. Ach, da braucht man einen speziellen Schlüssel. Denn da ist irgendwas drin. Vielleicht würde eine Säure die Gitterstäbe brüchig machen. Ja, wir haben ja zufälligerweise so viel Säure dabei. Okay, dann können wir jetzt das Ding noch zertrümmern. Und was ist das? Eine Flasche Säure. Gefährlich, doch sehr nützlich. Und wieder ein Schloss. Ich brauche etwas Schweres. Ja, das war's mit dem Schloss. Okay, jetzt sind wir in so einer... Ist das eine Grabkammer? Eine Folterkammer? Ja, und da liegt noch ein Toter drin. Hält der tote Insasse etwas in der Hand? Scheinbar. Und wir brauchen ein Werkzeug dafür, damit wir die Kette durchtrennen können. Diese Symbole müssen der Code für die Tür sein. Aber noch wissen wir nicht, wie wir das anstellen. Da ist der Kanister. Dort drin ist ein Schlüssel. Ich muss einen Weg finden, dieses Folterinstrument zu öffnen. Ja, eine eiserne Jungfrau. Wer das nicht kennt, das ist, ja, ein Folterinstrument, wo man einen Menschen reinsteckt und die Hülle von innen mit Stacheln besetzt ist. Da fehlt uns ein Griff. Ja, die Flagge ist bestimmt zensiert. Und dann schauen wir mal auf die Folterbank. Da haben wir nämlich sämtlichen Unrat. Sporen, wo sind da Sporen? Was die Cowboys am Stiefel haben? Kann das sein? Da war die Murmel. Patronen. Ein Nagel. Enterhaken. Eine Piratenflagge, die haben wir da unten. Aber es fehlt noch irgendwas. Da war der Sporn. Ach so, da is der erste Knochen, da fehlt uns nur der zwoate. Spritze. Dann fehlt uns noch e rechter Winkel. Der Mörser is da. Und e Nagel. Ja, das is die Flagge gewesen. Da is der rechte Winkel. Ja, und jetzt hammer nur noch den Nagel vor uns. Den muss ich aber allerdings erst einmal finden. Is ja bei dem Chaos net ganz so einfach. Da is er. Lilienschlüssel.